tinggal sertaku hari telah senja. Sinunö Dawido faza 3. Sinunö khö Dawido, me moloi ia, me igohi ia ononia Abisalomi. He Yehowa, no ato sibai zamakao ya'o, no ato sibai zi maoso udugu. Ato zanguma'ö khögu, "Lö fanolo Lowalangi khönia." Ba ba luse sa ndra'ugö khögu, ya'ugö Yehowa, sumangegu ndra'ugö ba samaöga bawagu. Mu'aodo khö Yehowa ba no itema ligu, moroi ba hili ni'amoni'ö andrö khönia. No uleagö tou ndra'o mege ba mörödo, ba no tokeado, i'abe'e'ö sa ndra'o Yehowa. Lö ata'udo ngahönö niha samasui ya'o. Faoso Yehowa, tolodo Lowalangigu. Öfeta'u sa mbawa zi fa'udu khögu fefu, örasa nifö zebua horö andrö. Khö Yehowa wangorifi, ya möi ba mbanuau andrö howuhowumö andrö. Mangandrö ita. Nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö Yehowa Lowalangima ba zorugo, ba wa'ebua dödöu si no öfatema'ö khöma irugi ba zi mane fa'alaŵa bongi. No börö wa'ahakhö dödöu So'aya, tola matörö lalama ba isara ngaluo ba zi ma'ökhö andre, tola mahalö halöŵöma si fao fa'omuso dödö. Ba ha mabesulö fefu wa'omasimö andrö, ha fangandröma fangandrö saohagölö zi tola malau tanö fönau iada'e. Ba wa'ebua dödömö andrö So'aya, fatua lö mörö ndra'aga ba bongi andre, no ötehegö khöma mabaso ba mafondrondrongo daroma limö. Da ma'andrö khöu, fahaö ndra'aga, irege ma'ila ma'o'aurifagö daroma limö andre. Ena'ö ha ya'ugö manö ni'obalazigöma, na falukha ndra'aga ngawalö nudu ba wekolima bongi ba ma'ökhö. He So'aya, ba zi ma'ifu tö, ba mörö ndra'aga. Da matou'ö ndra'aga ba dangau, botoma fabaya nosoma, ya böi tebulö barö lakhömimö, irege falukha ndra'aga wa'ohahau dödö, ba maoso ndra'aga mahemolu mbanua, ba sabölö ndra'aga, ba wanohugö lala wa'aurima, faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba döimö Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Tinggal sertaku hari telah senja. Gelap makin turun, Tuhan tinggallah. Lain pertolongan tiada.